Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiat, KNAPK, nutaamik siulittaasortaarpoq. Tupaallaatiginngilara pissutigalugu uani ataatsimiinnermi tunuarsimaarnanga eqqortoq saqqummiussinnaasara saqqummiuttarakku. Allanillu nutaarsiassiissalluta sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Qulequtarisarpulli siulliullugu sammissavarput. KNAPK nutaamik siulittaasortaarpoq, tassaalluni Philip Lüttmann, siulittaasutut ingerlaqqikkusulluni sassaqqikkaluartoq Nikolaj Jeremiassen taamaalilluni taarserpaa. Philip Lüttmann suna siullertut sulissutigissaneraa aperineqarami ima akivoq. Siullertut suliarinissaanut eqqarsaatigaakka siulersuisuunerit ulluinnarni aqutsisut suleqatigilluarnissaat, taakkuuppummi KNAPK-p ilusilersornissaanut aallaavissakka. Ima suliassanimmi soorlu ila aningaasatigut ajornartortut aamma eqqaamaniarpara. Siornakkinni. Tassa kattuffik suli iserfiginngilara, kisianni regnskabit takusinnaavakka, killiffiit takusinnaavakka. Kisianni suleqatigiinnikkut tamakku anguneqarsinnaasut qularinngilara. Imminut ilisaritissagivit qanoq oqaasertalissaviuk? Uanga Philip Lüttmannimik ateqarpunga, aalisarneq inuussutigaara, meeraaninni aalisarneq inuussutigaara ulloq manna angullugu. Taavalu peqatigiiffilerineq tunniusimallunga ingerlattarlugu. Tunuarternangalu saaffigisarsinnaasakka saaffigisarlugu. 25-nit ullumi taasisinnaasunit 18-init taaguunneqarnerit tupaallaatigiviuk? Tupaallaatigivallaanngilara, kisianni aappaatigut qanuuneq. Kisianni tupaallaatiginngilara, pissutigalugu uani ataatsimiinnermi tunuarsimaarnanga eqqortoq saqqummiussinnaasara saqqummiuttarakku. Tassani killikkallarluta qujanaq apersulaarsinnaagatsigit. Qujan. Sammisamiiginnassaagut. KNAPK-p Ilulissani ulluni makkunani ileqquusumik ataatsimeersuarneranut atatillugu ullumi siulittaasutut taarserneqartoq Nikolaj Jeremiassen ippassaq ataatsimeersuarneq pillugu KNR-imiit apersorparput. Ilulissani ileqquusumik ataatsimeersuarneq marlunngormat aallartittoq pillugu Nikolaj Jeremiassen raatiukkut aallakaatitami ulluni makkunanimi ippassaq apersorneqarpoq. Ataatsimeersuarneq pisarnertut uummarissorujussuarmik ingerlavoq. Aamma massakkumut aalajangiiffigineqarsinnaallutik siunnersuutit aammalu oqaatissaarutit ingerlappagut ullumikkut. KNAPK-p aningaasaqarnera ernumanartoq. KNAPK tigoriaannarnik aningaasaataarutilersoq Qanoruumi februaari naajartulersoq ilanngutassiaraarput. Aalisartut piniartullu kattuffiata aningaasaataai tigoriaannaat akunnaallisarlugit 2020-mi 2,6 millionit koruuniusimariarlutik 2023-mi 180.000 koruunit pallisimaannalersimagai saqqummiupparput. Kattuffiup ingerlanneqarneranut naatsorsuutit pillugit Nikolaj Jeremiassen KNR Raatiumit apersorneqarami ima akivoq. Allaqquttussaanngitsumik kattuffiup ingerlaasianut tunngasoq assigiinngitsunik uparuartorneqarpoq. Kisianni una qanoq oqarlanga, aningaasaqarnermut tunngasut soorunami qanoq ulluinnarni aqutsisut siulersuisuunerillu akuereerigaat taakkua taamatut akuersissutigineqarput. Kisianni taamatut kattuffiup aningaasatigut inissisimanera eqqarsaatigalugu piumasaqaatitalimmik aammalu sakkortuumik ingerlatsisoqarnissaannik aamma piumasaqaatitaqartoqarluni taanna akerlileruminaappoq aamma paasinarpoq. Kattuffiulli aningaasaqarnera pisortanik allanillu soraarsitsisoqarnikuunera pissutigalugu kalluarneqarsimasoq Nikolaj Jeremiassen nassuiaavoq. Uani isertuukkuminaappoq taamatut siulittaasunngorninni kingornussaqarnikuuvugut qanoq soraartitsisimaneq pillugu aningaasat akilersorneqartunik nangitsineq. Aamma uanga siulittaasuunerma nalaani Aamma taamatut pisoqarpoq. Taannalu aamma aningaasanik malittariaqarpoq pisortamik soqarsitsinerit allallu eqqarsaatigalugit. Taakkua kattuffiup aningaasaqarneranut sunniupput. Naalakkersuisut imigassaq pillugu politikkissamut innersuussutit ullumi saqqummiuppaat. Imigassarsiniassagaanni 21-nik ukioqalereersimasariaqartoq arfininngornermilu pisiniarfinni imigassarsiniartoqarsinnaajunnaarnissaa ilaatigut inassuteqaatigineqarput. Sapiissuseqarluta allannguinissamut qunusuil. Imigassamut aalikornartalimmut politikki ullumikkut atuuttoq atuutillugu meeqqanut allanullu suliniutit iluatsissinnaanngitsut meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Mads Pedersen naliliivoq. Imigassamik politikkerput ullumikkut isikkoqartillugu uku suliniutit iluatsinnavianngillat. Aalakoorniutigalugu imigassaq. Peqqissutsimut inunnullu innarluutilinnut naalakkersuisoq Anna Wangenheim aamma meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Mads Pedersen tusagassiortunik ullumi katersortitsipput. Imigassaq aalikornartortalik pillugu ukiunut arlalinnut politikkissamut innersuussutit ilisimatusarnermit tunngavilimmik inassuteqaatigineqartutut taaneqartut taakkua saqqummiuppaat. Ilaqutariit meerartallit affangajai imigassamik aalakoornartortalimmik ajornartorsiuteqarsinnaasutut inissisimapput. Tamanna ilungersunartorujussuartut naalakkersuisooqatigiinni oqaatigisariaqarparput. Imigassamut politikkissatut suliaq 18-inik innersuussutitaqarpoq, soorlu imigassarsiniassagaanni 21-nik ukioqalereersimasariaqarnissaq, imigassaq suli akisunerulissasoq, imigassaq aalikornartortalik pisiniarfinni ataasinngornermiit tallimanngornermut quliniit arfineq-pingasut tungaanut ammasassasoq, taavalu arfininngornermi sapaammi nalliuttunilu matoqqutinneqartassasoq allarpaaluillu. Siunnersuutigineqartut uani inassuteqaatini ilaatigut tassaapput imigassamik aalakoornartortalimmik pisinissamut ima ukiuni qaffaanerit, taamatullu aamma akinik qaffaanissamik ilaatigut aamma nassataqarpoq. Innersuussutit Anna Wangenheimip suliaqaqqissaagaanerarpai. Taanna ilisimatusarnikkut taakkua uppernarsarneqarsimapput, killilersuinerit, ukiuni qaffaanerit assigisaallu taakkua inuiaqatigiinni tamakkiisumik illersuutissanik nassataqartut. Taamaammat ilisimatusarnikkut taakkua uppernarsineqarnikuummata innersuussutinut ilaapput. Akissarsiffinni pisortat suliffeqarfiini sulisussaaleqisoqartarnera aamma isiginngitsuusaaginnarneqarsinnaanngitsoq Mads Pedersen oqarpoq. Utoqqaat illuini inuit innarluutillit angerlarsimaffiini sulisussaaleqisarneq ilaatigut aamma imigassaq peqqutaalluni ariutsinngilagut. Tamakkuupput isiginngitsuusaarsinnaanngisagut naalakkersuisuni aamma illersorsinnaanngisagut. Imigassaq aalikornartortalik pillugu ukiunut tulliuttunut politikkissatut innersuussutit Inatsisartuni ilaasortanut isummerfigineqartussanngorlugit ullumi aamma agguaanneqarput. Neriuppunga tigulluassagaat taavalu aamma tusaatissatuinnaq tigunagu ukua innersuussutit kisiannili politikkikkut qanoq siunnerfeqarsinnaanitsinni eqqartuinissamut paqumiginagu ammasumik tigulluassagaat eqqartuinissatsinnullu aamma kajumissuseqassasut, neriuutigivarput tamanna. Imigassaq pillugu politikkissamut innersuussutit pillugit partiit akornanni oqaloqatigiinnerit ukioq naatinnagu naammassissasut Anna Wangenheimip aamma neriuutigaa. Ukiorpassuarni aalisartuusimasoq piniartoq aamma arfanniaq Johannes Akappiaq Heilmann 77-inik ukioqarluni Nuummi ippassaq toquvoq. KNAPK taama nalunaaruteqarpoq. Akappiaq Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffianni ukiorpassuarni siulittaasutut siulersuisunullu ilaasortatut suleqataasimavoq tassanilu ataqqinaammik ilaasortaalluni. Akappiaq eqqaamanassaqaaq ingammik Nuummi aalisarnermik, piniarnermik, arfanniarnermillu inuussutissarsiortut akornanni. Inuiaqatigiinni pisunut malinnaajuartuuvoq taamatullu pissutsinik nalilersuisarnermini silassorissutsi ilisimaneqaatigalugu ataqqineqaatigalugulu. KNAPK-p siulittaasua Nikkulaat Jeremiassen eqqaaniummi ilaatigut taama oqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip EU-præsidentia Antonio Costa ippassaq pingasunngornermi ataatsimeeqatigaa. Kalaallit Nunaat EU-p aningaasatigut patajaatsumik inissisimaneranut namminiussuseqarsinnaaneranullu qulakkeerinneqataasinnaasoq Antonio Costa Facebookimi allappoq. Oqaatsit taakku qanoq paasisassaanersut allagarsiussami allaqqanngilaq. Aatsitassarsioqatigiiffiulli Green Rockip Kujataani grafittimik piiaaffimmik ammaanniarnera EU-p suliniutitut pingaarutilittut nalilersimagaa KNR-ip siusinnerusukkut allaaserinikuuaa. Kalaallit Nunaata EU-llu suleqatigiinnerat suli ineriartortoq inuiaqatigiillu ineriartorneranut sunniuteqarluarsinnaasoq ataatsimiinnermi takutinneqarpoq, Naalakkersuisut Facebookimi allapput. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen Danmarkimi EU-milu oktoberip 9-ata tungaanut tikeraassaaq, tassani European Political Communitymi peqataasalluni. Folketingip ammaanersiorneqarnerani aamma peqataassaaq Europa-Parlamentimilu oqalugiassalluni. Tusassip Eutelsat-imik isumaqatigiissuteqarneratigut qaamataasakkut sukkasuumik nukittuumillu attaveqarneq qulakkeeraa Tusass tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Taamaaliornikkut pingaaruteqartunik sullissinerit soorlu imaatigut upalungaarsimanermillu sullissinerit nukittorsarnissaat qulakkeerneqartoq Tusass allappoq. Qaamataasakkut attaveqaat OneWeb LEO nunatsinnut attavilerneqarneratigut qaamataasamik attavillit sumiiffiillu annertuut tikikkuminaatsut isumannaatsumik attaveqarsinnaalersut Tusass allappoq. Qaamataasakkut attavilinni pitsaanerusumik sukkanerusumillu internetteqarnissamik innuttaasunut neriorsuuterput pitsaanerpaamik eqquutinniarlugu Eutelsat suleqatigilerparput. Taamaattumik aamma oqiliallaatigaara nuannaarutigalugulu isumaqatiginiarnerit sivisuumik ingerlatereerlugit kiisami isumaqatigiissuteqaratta, pisortaaneq Tuke Binzer oqarpoq. Inulerivik pillugu ippassaq nutaarsiassiinitsinni oqarasuaataanut normu kukkusoq taasoorsimagatsigu. Eqqortoq tassaavoq 80 11 90. Tassa inulerivik marlunngornermi sisamanngornermilu 80 11 90-imut sianerfigineqarsinnaasassaaq. Saammaateqatigiinnissamut aningaasaateqarfimmik isumassarsiap sulianut pingasunut maanna eqqartuussivitsigoortinneqartussanut toqqaannartumik sunniuteqarnaviannginnera eqqartuussisusserisup Mads Brammingip erseqqissaatigaa. Objektivt juridisk. Arnanut spiralilersuinermi eqqugaasimasunut, inatsisitigut ataataqanngitsunut meeravissianngortinneqarsimasunullu eqqartuussisuserisoq Mads Bramming KNR-imut ima oqarpoq. Det tog, der altså forlod stationen, da vi anlagde sagen, og endestationen er en retssag, og det tog, det stopper ikke, fordi man laver en forsoningsfond. Sassaqqusinitsinni suliaq aallartereerpoq, eqqartuussivimmilu suliaqarnermik naammassineqassaaq. Saammaateqatigiinnissamik aningaasaateqarfiliortoqarnera pissutigiinnarlugu uninnavianngilaq. Suliaq uninnissaanut periarfissat marluinnaapput. Naalagaaffik tunniutiinnarluni piumasaqaatitsinnut akiliisinnaavoq imaluunniit eqqartuussivimmi suliaqarneq aqqutigissavarput. Eqqartuussisuserisup oqarnera naapertorlugu danskit naalakkersuisuisa nunatsinneersunut eqimattanut aningaasatigut taarsiissuteqartoqarnissaanik eqqaasaqarnerat pitsaasuuvoq. Danskilli naalakkersuisuisa saammaateqatigiinnissamut aningaasaateqarfik qanoq isumaqartinneraat paasiuminaattutut nalilerpaa. Det er jo fuldstændig ukonkret, hvad det er, man har tænkt sig at gøre. Qanoq iliortoqarniarnersoq ersarinngilluinnarpoq. Taamaammat danskit naalakkersuisuisa qanoq iliorniarnerlutik namminneq ilisimanngikkaалlu oqaaseqarfiginissaa ajornakusoorluinnarpoq. Taanna isumassarsiaannaavoq oqaluusereerusutaat. KNR-ip isornartorsiuineq Ministeriuneqarfimmut saqqummiuppaa, apersuinissarli ilanngutassiap saqqummersinneqannginnerani periarfissaasimanani. Maanna nunanit allanit nutaarsiassanut saassaagut. Filippinerani marlunngormat nunap sajunnerani ikinnerpaamik 72 ajunaarput, 300-ngajaallu aqqunarlutik. Filippinerani oqartussat tamanna nalunaarutigaat. Nunap sajunnera Richterip 8-utaa malillugu 6,9-mik sakkortussuseqarpoq. Inuit 170.000-init amerlanerusut taamaassisoqarnerani eqqugaapput. Nunap immikkoortuani Cebumi illoqarfimmi Bogumi eqqugaasunut qanigisaasut eqqaaniaapput. Nunap sajunnerani inissiat 87-it illullu 600-ngajaat aserorneqarput. Ikaartarfiit aqquserngillu aseruatiterput. Illoqarfiup ilaani qimarngusut tuperniipput. Illoqarfimminnut uternissartik sapileqqallugu nunap sajoqqinnissaa aarleralugu. Sana kami dito na naapektuhan ng lindol nga na 6.9. Maani Cebumi nunap sajunneranik inuit eqqugaasut neriuppunga ikiorneqassasugut aallarteqqinniassaagut. New Yorkimi PepsiCo laboratoriaani arlalinni ilisimatuut ulapputigivaat suliffeqarfiup nioqqutissaataani imeruersaatini qalipaatit atorneqartartut nerisassanersuulernissaat. Maanna imeruersaatinut qalipaatit atorneqartartut tassaammata akuutissiat nerisassaniit sanaajunngitsut. Suliffeqarfimmut unammillernartut ilagivaat imeruersaatit nioqqutissiarisartakkatik qalipaatissialersunngikkaluarlugit qalipaatigissuunissaat. USA-mi PepsiCo-p nioqqutissaataat qalipaatissianik akullit pisiarisarunnaariartorneqarnerat annertusiartormat. We're definitely in a transformation period right now, but we have been Maanna piffissami allannguinermiippugut, taamaakkaluartorli qalipaatit nerisassanersut atugarilernissaat ukiuni arlalinni sulissutigereerparput. Unnugu Qanorooqareerpat unnuk mannami eqqumiitsuliortoq assigiinngitsorpassuarnillu piginnaasalik Inuk Højgaard pulaartorissavarput, unnussiorluarisi.